Sai. Tua hi amun kajot u ahitai. Amun a kona kahung kipat diu ahi. Molin Kamsei Village, 1918. Tuni anikho asei dia ni sagi channa ahitan. Isopi pau Mangminthang long holna hi. Tuni khon jong athah beh in KSO ho lamkaina le tusam ho na, amaho makaina hi hung kihol kit ding ahin. Pathen phatsah ahile in mu diu ahin. Pathen phatsah ahilou le in kimu kit lou ding ahin. Ipi le tuni kho jong isopi pau long holna chu um kit e. Tuni kho hi isopi pau Mangminthang hi, hilai isopi ho tusam te lamkaina hi along hung kihol kit ding ahin, tua hi kipan go ahitai. Kipan diu tai tua hi. Kipan tauve, kipan tauve. Lai vel hi khatvei mu kit nau chu. Ahol kit tauve. Alukhap lhoh lutna mun chu hilai hi na. Tuni jong avel a ahol kit u hi. Ka mai ima um pui tikit te. Nasa tave. Uish. Nasai. Kile khat vang um chu, chu langa noi langa na. Pu na lo sa nau chu. Kile ni an ham kan lut na kan lut jeng. Te hi ve kin mo na mun a. Ban chu kit tau te ban. Kai kai nunga ho thung gang jap tang u. Pon tho thei ve, gulang ho. Pachat a um mo mo ve, lai li kong hi, he ginchat la, kha hi kit le lai jong hi. Nang ka chun ko. Chun. Sam pha lo. Lai jong ginmo khat hi, dil e. Hoilai ham, hoilai ham. Anam la chu. Kai kai bol la. A um dil le chun silai tung a hi, silai tung an ping. Mi ni ni be chu lu lang. Hung doh tapo nasa e. Uish, hung doh. Mukit hi ve, mukit hi ve. Ginmo na mun khat hin lai ho. Na chut pa chu sat tan na. Amasa mi lhoh a jong chu lai kamu ve ti chu pa. Hilai don a kamu ve ti chu. Amasa mi khat lhoh pa chu. Lai don a. Akon lai hi ti chu. Kum hitam, kum masa hitam khat na. Ana la pa chu na. Lai don a he mu. An ka den masa mai se ye. Um sot dan dan. Um lou le chi su kit deu ta chu la. Um sot na bom lou mi. Silent lungna tin ka ngam. Koi hi na ngai cha lu. Tana don nom ta vai. Tana don nom ta vang. Hoilai ham khat na ta ton te o. Lai mun a jong mu kit te hi ve. I kit tau te. Akihol dan lung na chim um e. Hinla vangse pen ginchatna mun ho akimu pon. Hijongle akilhung nai pon. Amun net kidahna gei chu na ve phot kit u te. Ahi chu chi tabang kipei hua. Lai mun jong ginmo khat ahi. Tui kidil la. Yo, chilai ni na kidil la, chu ga ve kino la ding. Gimon lai jouse kan kap hi. Dong hi dong cha cha hi na, tui kidil na ho hi. Kan vetsah. Hilai. Net kidon na mun. An pha tauve. Hol lhung phot leu veu te. Um kit lou a dan ya. A jep pa ko chu. Hung tholut pa chu. A kieng nam. Amu kit hi ve, um kit hi. Lai ki kinep pi hi a. Pai um lou ham pa? Pai um. Pai um he ti. Hol thei chan an hol uva, an phet uva. Lai kinepna hi a chaina. Hilai um lou le vang chun. Um lou hi ngai ta. Lang khu ahin na, sopi pau lahna chu, i hang vadung kiti ahin. Na hung suh, hung suh le nga khat hung suh kit ahin. Chu khu. Hilang hi jil vadung kiti tai, anoi lang hi. Ahol nau chu ahitai. U Pau nang hung sodoh ka ngai, hung sodoh lou lou ta. Lai noi chu he, lai noi chu. Lai ho, lai ho mai. Lai ho. Nasa mong mong e. Ama, ama chu le hol vin. Nia, nia. Lai ho chu he ginmo um chu. U Pau, tui sa na don dan. Asan te. Lai sopi teni ho tunia hi. Sopi pau. Ngailut jal a lung ho lang hun ahi. Tu ham ve ve. Ei, ei, ong lo a. Oh. Ka chiu nge. Don chu na. Sopi pau holna chu kichai in tua hi. Ka mo nga jeng u tai. Ka mo nga tho tai, ta. Hiche chu ahin na. Tuni ani kho a sei dia ni sagi channa chu ahin. Kinem puma akikalsonna chu akilolhing jou kit pon. Akhina i hang vadung ahin, akihol chai a chun, jil vadung jong kihol kit ahin, akimu jou kit pon, pung 4 don vel a chu kihol chai ahin. Hinlah kihon pung 5 chan gei chu kinem puma kingah kit ahin, hinlah akimu jou pon. Vangset um lheh jeng e. Ipi le, alung hi imuna diuva hi taonan jong kop jing utin. Pathen phatsah sah hi mai hen lang. Jing nikho, thai nikho le iti lamdol a lamkai hon an gon kit uvam na. Chi dungjuia chu abatna chal kit diu hitai.